أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال kamu, syarahan yang ke-59, kamu adalah berada dalam salah satu daripada dua keadaan, iaitu dalam keadaan penderitaan atau kesentosaan. Jika kamu dalam keadaan penderitaan, hendaklah kamu sabar, walaupun dengan usahamu sendiri. Dan ini adalah peringkat bawah dan sabar sebenarnya. Dan ini adalah peringkat yang lebih tinggi. Dan sabar sebenarnya adalah peringkat yang lebih tinggi. Kemudian kamu hendaklah meminta redha dengan qada dan qadar Allah. Dan akhirnya tenggelam dalam qada dan qadar itu. Dan ini adalah sesuai bagi abdal dan orang-orang yang mempunyai ilmu kebatinan. Orang yang mengetahui Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di situ habis sudah kita kan. Jadi sambungannya. Jika kamu dalam kesentosaan, maka kamu hendaklah meminta supaya boleh bersyukur. Syukur ini boleh dengan lidah, dengan hati, atau anggota badan. Bersyukur dengan lidah ialah dengan menyedari diri kita yang kurniaan itu datang dari Allah. Dan jangan menyengutukannya kepada manusia atau diri kamu atau kepada usaha, kuasa, gerak dan daya kamu atau orang lain. Sebenarnya kurniaan itu sampai kepadamu melalui perantaraan diri kamu atau orang lain. Diri kamu atau orang lain itu adalah semata-mata alat perkakas Tuhan jua. Pada hakikatnya, yang memberi, yang menggerakkan, yang mencipta, pelaku dan sumbernya adalah Allah semata-mata. Pemberi, pencipta dan pelaku adalah Allah jua. Oleh itu, sudah sepatutnya dia sahaja yang layak dipuji dan dipuja. Misalnya, seorang itu bukan memandang berat kepada hamba yang membawa hadiah itu, tetapi memandang berat kepada tuan hamba itu, yaitu pemberi hadiah tersebut.
Firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ayat 7 surah 30. Mereka hanya mengetahui yang lahir saja dari kehidupan dunia, sedang mereka tentang yakni kehidupan akhirat adalah lalai. Firman ini ditujukan kepada mereka yang bersikap salah itu. Mereka nampak yang zahir sahaja dan tidak nampak di sebalik yang zahir itu. Inilah orang yang jahil dan tersilap otaknya. Orang yang berakal seperti itu melihat hujung segala perkara. Syukur dengan hati itu ialah percaya dan yakin sesungguhnya bahawa kamu dan apa sahaja kepunyaan kamu, seperti kebaikanmu, keseronokanmu, zahir dan batinmu, gerak dan diammu, adalah datang dari Allah yang Maha Kaya dan Maha Pemurah. Boleh baca terus saja kan? Perlu huraian kah? Terasa ini macam semuanya sudah jelas, sudah dari dasarnya, dari darasnya, kan? Nah, mau dihuraikan apa, mau diceritakan apa? Nah, cerita sikit-sikit saja, bolehkah? Nah, kamu orang boleh, nanti terus bodoh saja. Nah, itu yang ku takut tu. Sekarang boleh semuanya. Nanti tanya bodoh-bodoh semua. Okey. Kata musannif, jika kamu dalam kesentosaan. Nah, kemarin kita bincang dalam penderitaan, gitu kan? Dalam penderitaan, apa yang perlu kita lakukan? Nah, dalam penderitaan itu bilang musannif kepada kita, yang perlu kita lakukan adalah sabar. Gitu kan? Ya, yang kedua apa? Meminta, berdoa, memohon redha, gitu kan, dengan qada dan qadar Allah, gitu kan. Yang akhirnya, yang ketiga adalah tenggelam dalam qada dan qadar itu. Nah, ada 3 hal, ya, pelajaran besar di sana ketika kita menghadapi penderitaan apapun. Nah, kadang-kadang penderitaan itu kecil saja, putus cinta saja penderitaan. Macam mau mati sudah dia. Nah. Jadi apapun ya, tidak kira apapun bentuk penderitaannya, besarkah, sederhanakah, kecilkah, apalagi kalau kita kaitkan dengan bentuk ujian, ya. Bentuk ujian Allah Subhanahu wa taala itu ada kalanya besar dengan nama malapetaka, ada kalanya sederhana dengan nama bala bencana, ya kan? Ada kalanya kecil, rendah saja dengan nama musibah. Nah, semua itu kita perlu menanganinya dengan sabar. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, kita perlu meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita dapat redha dengan qada dan qadarnya itu. Dan yang ketiga, kita perlu mengajarkan diri kita tenggelam dalam qada dan qadar itu. Tenggelam ai ngam, ya, tenggelam ai ngam kita, sesuai kita dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala itu. Nah, kenapa sesuai dengan qada dan qadar? Ngam dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala berarti kita sesuai dan ngam dengan af'al Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah ilmu tauhid, ya, kita sebut sudah af'al. Nah, jadi kita mau ngam selama mana kita tidak ngam dengan qada, dengan qadar Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti dalam takdir itu kita tidak ngam segala-galanya. Ya kan? Nah, bukti kita tidak ngam ketika berada di dalam padang takdir kita adalah bercanggah saja kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bercanggah saja kita dengan apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang akan terjadi. Paham tak?
Nah, pada dasarnya kita tidak boleh bercanggah kan? Bercanggah dengan Allah dan Rasul berarti maksiat itu, berarti derhaka itu. Dalam perkara keimanan, mana mungkin derhaka boleh terhimpun di dalam badan kita, dalam diri kita sekali dengan taat, kan? Nah, tidak boleh berhimpun dalam diri kita taat dan maksiat sekali, tidak boleh. Kerana yang akan terjadi adalah maksiat keseluruhannya, meskipun ada taat sedikit-sedikit, gitu kan? Dalilnya apa? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Jangan campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil dalam dirimu. Ya. Kerana nanti yang hak itu binasa, timbul yang batil saja. Nah, hakikatnya semua batil. Masya Allah, mudah-mudahan kita tidak seperti itu. Nah, jadi pelajaran yang kita perlu ambil di sana, 3 itu saja, terkait dengan bagaimana kita menghadapi penderitaan. Nah, terserah kita menafsirkan penderitaan itu ya. Nah, ini malam ini kita sambung jika kamu berada dalam kesentosaan. Nah, artinya bagaimana pula kita mau menghadapi kesentosaan. Kesentosaan kita terjemahkan, kita tafsirkan kemarin dengan kedamaian, ketenangan, kebahagiaan, atau yang seumpama dengannya. Nah, kita pakai satu istilah saja di sana, ketenangan. Ya. Jika kamu dalam kesentosaan, ketenangan. Apa yang kita perlu buat? Maka kamu hendaklah meminta. Nah, pun begitu kita kena minta juga kepada Allah SWT. Minta apa? Mohon apa? Doa apa? Supaya boleh bersyukur. Nah, jadi ketika kita menghadapi dalam hidup ini, kita menghadapi kesentosaan, terkait yang kita sebutkan tadi, ketenangan, kebahagiaan apapun. Nah, kita perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita boleh bersyukur. Ya. Jangan kita menjadi hamba-hambanya yang tidak tahu bersyukur. Ya. Kenapa? Ada satu istilah Walid baca tadi ya. Tidak bertaubatnya kita, tidak bersyukurnya kita, tidak bersabarnya kita, tidak segala sifat yang baik itu ya. Hakikatnya kita sedang bermaksiat secara rohani. Nah, itu disebut oleh musannifnya. Yang disebut oleh Syekh Abdul Karim Al-Jili dalam kitabnya Insanul Kamil. Saya boleh terima itu satu fakta yang kita boleh kongsi ya. Satu fakta, satu maklumat yang kita boleh kongsi. Itu. Jadi rupa-rupanya sebelum ini Walid tidak pernah sebut itu kan. Nah, ini hari Walid sebut. Kita share kita kongsi daripada kitab Al-Insanul Kamil. Syekh Abdul Karim Al-Jili. Ini katanya, maksiat rohani itu berlaku apabila kita bercanggah dengan sifat taubat. Kita bercanggah dengan sifat syukur. Kita bercanggah dengan sifat sabar. Kita bercanggah dengan setiap satu sifat-sifat yang tersebut itu. Nah, itu bilang maksiat rohaniah. Nah, ini berarti rohaniah juga kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebelumnya kita cerita juga, kita cakap juga ya daripada teks kita. Cuma kita bilang akal dan hati kita bermaksiat, begitu kan? Walid pernah sebut juga itu. Maksiat rohaniah, nah sisi pandang yang Walid pernah cakap adalah akal kita dan hati kita bermaksiat kepada Allah, bercanggah kepada Allah dengan Allah dan Rasul. Ya kan? Nah, sekarang kita berjumpa lagi. Kita berjumpa satu teks dalam kitab Al-Insanul Kamil, Syekh Abdul Karim Al-Jili, dia bilang, bila menyatakan bahawa termasuk maksiat rohani itu apabila kita bercanggah dengan sifat taubat. Dalam arti kata yang perlu ada dalam rohaniah kita taubat. Nah, kita tidak ada itu. Nah, itu maksiat. Dalam rohaniah kita perlu ada syukur, perlu berdirinya syukur. Nah, kita bercanggah dengan syukur itu. Nah, itu maksiat. Nah, seterusnya. Sampai 9 maupun 10 sifat. Nah, itu bilang maksiat rohaniah. Termasuk maksiat rohaniah. Masya Allah, itu pertambahan ilmu yang Allah kasih kepada kita. Syukur. Nah, jadi
apabila kita menyebutkan dari teks kita ini, maka kamu hendaklah meminta supaya boleh bersyukur. Nah, artinya apa? Artinya kita perlu mohon kepada Allah SWT supaya kita diberikan izin untuk bersyukur. Ditakuti nanti kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam perkara syukur kepadanya. Nah itu. Ya. Kita menikmati apa-apa yang diberikan, yang dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai-sampai kita tenang saja, aman saja, bahagia saja. Tiba-tiba kita gagal dalam bersyukur. Nah itu. Nah, kegagalan itu bukan kita tidak melafazkan. Nah, kita lafazkan saja alhamdulillah, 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 kita lafazkan saja. Tetapi perkara yang paling besar untuk dilihat, apakah lafaz itu menunjukkan mutlak kita orang yang bersyukur sudah? Tidak kan? Paham tak? Lafaz alhamdulillah itu apakah sudah menunjukkan kita bersyukur, Sufia? Nah, belum kan? Kerana ada syarat-syarat yang lain yang menjadikan syukur kita itu adalah hakikat. Begitu kan? Nah, kita teruskan teks kita, nanti kita jumpa itu. Katanya yang penting di sini kita perlu mohon dulu. Nah, tidak salah untuk kita mengatakan kita perlu minta kepada Allah supaya kita dapat bertaubat, boleh bertaubat. Kita perlu minta kepada Allah supaya kita boleh bersyukur. Kita perlu minta kepada Allah supaya kita boleh bersabar. Nah, kita bincang sudah tentang itu kan. Nah, dalam arti kata yang mudah, kita perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya 9 sifat rohaniah itu berdiri. Ya, 9 sifat yang baik itu berdiri di dalam rohaniah kita. Nah, itu. Nah, bahasa mudahnya kita jangan lokek meminta, jangan kedekut untuk minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi jangan sampai tiada ruang mau minta, mau doa pun tiada ruang. Asyik nyanyi saja. Betul kan? Asyik nyanyi saja. Sekejap-sekejap karaoke, sekejap-sekejap karaoke, sekejap-sekejap karaoke. Kan? Lepas karaoke perasaan sorang-sorang. Perasaan suara dia macam orang itulah, macam orang inilah. Perasaan berguling-guling di atas gunung jatuh. Nyanyi lagu Hindustan. Itu kan? Allah ya Allah. Nah, kesimpulan mudah saja kita sebutkan di situ ya. Artinya kita perlu mohon kepada Allah supaya kita boleh bertaubat. Mohon kepada Allah supaya kita boleh bersyukur. Mohon kepada Allah supaya kita boleh bersabar, boleh berzuhud, boleh khauf, boleh redha, boleh tawakal, boleh mahabbah, semuanya ya. Kita perlu mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita berusaha membenanya itu satu hal. Ya. Kita berusaha. Karena berusaha itu merupakan tuntutan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mau kepada Allah. Walladzina jahadu fina. Jahadu itu adalah usaha yang bersungguh-sungguh. Nah, ini merujuk kepada makna ikhtiari itu. Ya kan? Kita bertindak, berfikir, bertindak dan sebagainya. Dan selain daripada itu termasuk ikhtiari kita mohon kepada Allah SWT. Supaya Allah menganugerahkan kepada kita semua sifat-sifat yang baik itu. Ya, secara hakikat, sesuai dengan kerohanian ya. Nah itu. Allah. Jadi katanya maka kamu hendaklah meminta, berdoa, memohon supaya boleh bersyukur. Syukur ini boleh dengan lidah katanya. Syukur boleh berlaku dengan lidah ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Walid ajar sudah kemurah. Nah, kalau dibagi dua saja, syukur dengan lidah itu jasmaniah bilang. Dengan hati, nah syukur itu juga boleh dengan hati. Nah, itu rohaniah. Kemudian katanya atau anggota badan. Nah, anggota badan pun ada ya yang disabitkan dengan syukur. Ya. Nah, kalau di sini tidak ada penjelasan tentang anggota badan, nah Walid sedikit menjelaskan walaupun kita sudah menjelaskan sebelumnya. Nah, syukur dengan anggota badan itu ialah kau mengembalikan apa yang kau ada, kau miliki atas nama Allah, kerana Allah, untuk Allah Subhanahu wa taala. Kau mengembalikan. Nah, istilah Al-Quran mengembalikan itu apa? Infak. Istilah Al-Quran maksud mengembalikan daripada perspektif Al-Qurannya adalah
infak. Ya, sedangkan sedekah, infak, sedekah, infak adalah sama pada dasarnya. Ya, selain daripada zakat. Sedangkan zakat adalah tuntutan dari segi hukum. Nah, itu bentuk kita mengembalikan apa yang ada pada kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, istilah lain kerana Allah, untuk Allah dan sebagainya. Perbuatan infak itu termasuk dalam syukur dengan anggota badan kita. Nah, selain daripada apa ya? Selain daripada secara umumnya itu. Okey? Nah, guna katanya bersyukur dengan lidah ialah dengan menyedari. Jadi syukur dengan lidah katanya kan itu jasmania. Alhamdulillah. Nah, itu tidak memberi makna apapun melainkan dengan menyedari. Menyedari ai sedar diri. Nah, kerana itu kita memaknakan ya syukur rohaniyah. Syukur rohaniyah adalah dengan sedar diri. Itu kan? Nah, oleh harap kamu orang semua ingat ya, kita ada jadual kita semuanya itu. Perlu dihafal itu. Nah, Walid tidak menuntut hafal kerana kita bercakap, nanti kamu orang ingat saja. Padahal masa Walid belajar menuntut hafal. Kan? Masa Walid belajar itu hari menuntut hafal. Kena hafal kami. Dan sekarang mau suruh kamu orang hafal, nanti masuk dalam Facebook guru kejam, guru zalim. Kan? Macam-macam kamu orang masuk dalam Facebook. Nah, jadi Marib kita jaga Marib kan. Jadi budak-budak ni dia masuk dalam Facebook kita. Guru kejam. Okey. Jadi pelajarannya kamu orang sudah ada, dasarnya sudah ada. Nah, dengan lidah, bersyukur dengan lidah, nah itu jasmania. Nah, kita bilang di sana dalam ayat pencerahan ya, tidak memadai. Ya, tidak memadai bersyukur dengan lidah itu, melainkan bersyukur dengan lidah itu sifatnya jasmania. Nah, jasmania itu tidak memadai, melainkan berdiri besertanya rohania. Begitu kan? Nah, rohania itu dengan menyedari diri, ai sedar diri. Nah, itu yang kita belajar. Jadi tidak dinamakan bersyukur jika kau tidak sedar diri. Nah, demikian juga tidak dinamakan taubat. Sekalipun kau astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Beribu mungkin, berjuta mungkin. Tapi yang paling mungkin sikit pun tidak. Kan? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, tapi jika tidak jika tidak berdirinya dengan sedar diri, nah tidak memberi makna apapun istighfarmu. Nah, demikianlah hal-hal yang lain. Sabar, syukur, khauf, raja, redha, tawakal, mahabbah. Sekiranya tidak berdiri semua itu dengan sedar diri, maka tidak memberi makna apapun. Jelas kan? Nah, okey. Bersyukur dengan lidah ialah dengan menyedari diri kita yang apa yang kita perlu sedar. Antaranya disebut di sini adalah kurniaan itu datang dari Allah. Nah, itu saja kesedaran. Ya. Sabit dengan bersyukur. Jadi contohnya kita sihat, dari sakit kita sihat. Nah, kita pun bersyukur. Bagaimana? Alhamdulillah. Nah, itu ucapan kita antaranya kan. Nah, ucapan itu perlu perlu berdiri dengan sedar diri. Nah, Walid belajar sudah semua orang. Ya. Sama saja dengan taubat. Nah, astaghfirullah. Jadi rasa bersalah kita. Astaghfirullah. Nah, astaghfirullah itu tidak memberi makna apapun, melainkan berdirinya ia dengan sedar diri. Jelaskah? Okey. Dan jangan, ulang balik. Bersyukur dengan lidah ialah dengan menyedari diri kita yang kurniaan itu datang dari Allah. Dan jangan menyengutukannya.
Nah, menyekutukan itu terjemahan daripada perkataan syirik. Ya. Nah, boleh saja kita sebut jangan syirik. Boleh saja kita sebut jangan menyekutukan. Nah, soalnya kita pahamkah syirik itu apa? Menyekutukan itu apa? Nah, jika kita tidak paham, maka syirik pun kita tidak paham, menyekutukan pun kita tidak paham. Nah, setiap yang kita tidak paham, macam mana kita mau elak daripadanya? Ya kan? Nah, kita belajar sudah dalam Asasul Usul. Faham itu menjadi perkara penting dalam rukun apa ya? Lina. Faham itu menjadi perkara penting dalam apa? Dalam rukun apa? Rukun? No, kau salah bang. Kau ini merapu saja. Rukun membina, mendirikan yakin. Siapa yang betul? Kau betul, Walid yang betul. Nah, jadi kau pengaku bersalah kau tu. Nah, ayatnya kasih betul Lina ya. Kau mau jadi ustazah sudah. Aku dengar ada orang yang ibu bapak panggil pulang sudah. Calon-calon suaminya sedang menunggu. Iya, aku mau kasih tahu umum ramai-ramai ini kak. Kasih tahu nanti baru kamu orang tahu. Nah, ada yang lelaki pun ada yang mak bapaknya panggil pulang, bang, menyediakan calon-calon istri. Oh, lepas ini kita makan kenduri, kan? Okey. Dan jangan menyekutukannya. Nah, oleh harap kamu orang faham ya, menyekutukan ke syirik ke apapun istilah yang kita mau gunakan, kita faham sudah ya. Jangan tidak faham. Nanti kita kita menerima maklumat selanjutnya dalam keadaan kita tidak faham yang paling dasar. Salah itu. Akhirnya kita kelang kabut saja. Maklumat itu jadi macam layang-layang yang putus tali, tahu tak? Merapu-rapu saja dia. Jadi kita tidak mau jadi begitu. Faham tak? Jadi perlu faham. Sekiranya tidak faham, cari sampai faham. Karena Walid mengajar sudah tentang itu. Kan syirik itu apa? Kan syirik itu adalah menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah itu apa? Nah, bagaimana? Nah, bentuk-bentuknya, caranya perlu difahami. Okey. Jadi katanya jangan menyekutukannya ai Allah Subhanahu wa taala. Nya itu Allah. Ya. Kepada manusia. Dalam arti katanya jangan menyekutukan Allah dengan manusia ya. Atau diri kamu ai diri kita sendiri, atau banyak ataunya. Jadi jangan kita menyekutukan Allah. Ini apa ya? Kita bercakap tentang syukur ya. Kita bercakap tentang syukur ini. Dengan maksud syukur kita itu memberi nilai ya pada kita di sisi Allah Subhanahu wa taala apabila kita tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala kepada manusia lain atau kepada diri kita sendiri. Nah itu. Jadi kalau mau bagus lagi kau dhabitkan manusia nombor 1, diri kita sendiri nombor 2. Nah, jangan kita sekutukan. Atau yang ketiganya kepada usaha kita sendiri. Ini yang kita bilang nanti dalam Usuluddin, usaha kita bukan memberi bekas, yang memberi bekas ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Ya. Usaha. Nah, usaha itu apa? Usaha itu tindak tanduk kita. Ya. Nah, jangan kita sekutukan dengan tindak tanduk kita. Sekutukan tindak tanduk kita, usaha ai tindak tanduk kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu, Pak. Nah, sebab itu di peringkat tinggi, para ulama berbincang dengan mengatakan tidak ada kena mengena rezeki daripada Allah dengan usahamu. Nah, sampai ke peringkat itu.
Tapi tidak boleh berbincang sekarang, nanti kamu orang jadi gila. Kan? Nah, gila pertama tidak mau buat kerja. Itu pertama-tama gila. Kalau orang perempuan, nah tidak mau masak lagi. Nah, gila sudah. Kenapa? Kerana dipikirkan apa ya? Dipikirkan usaha itu tidak boleh apa? Tidak boleh mensyirikkan Allah SWT dengan usaha. Aku yakin Allah akan beriku rezeki. Nah, dia pun tidak datang masak lagi. 3 hari kemudian mati semua. Kamu orang buat. Nah, jadi sebab itu boleh tidak mau bincang. Boleh sebut saja. Okey. 3 sudah. Yang keempat, jangan menyekutukannya ayat Allah SWT dengan kuasa. Nah, kuasa ini merujuk kepada peraturan, merujuk kepada undang-undang, peraturan. Nah, jangan kita sekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kamu orang tanya, macam mana negara kita? Nah, kalau bercakap tentang negara, semua syirik sudah. Jadi kalau kau punya kuasa, nah kau jadi suami, kau ada kuasa kan? Kau jadi bapa, kau ada kuasa terhadap anak-anak. Kau pun jadi suami, kau punya kuasa terhadap isteri-isteri kau. Jangan kau syirikkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kuasa-kuasa itu. Jangan. Nah, kuasa ini sebagian ulama mengatakan termasuk kepandaian, kebijaksanaan. Nah, termasuk kuasa. Nah, jangan kita mensyirikkan Allah SWT. Nah, sebab itu Al-Quran awal-awal mengajar kita. Tidak Allah berikan kepada kita ilmu melainkan sikit saja. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak kami berikan kepadamu wahai hamba, wahai manusia ilmu melainkan sedikit saja. Nah, itu sebagai apa? Sebagai peringatan daripada Allah supaya kita tidak nantinya syirik dengan kepandaian, kebijaksanaan kita. Kemudian yang keempat sudah kan? Nah, yang kelima, jangan kita menyekutukannya ayat Allah Subhanahu Wa Taala dengan gerak dan daya kamu. Nah, itu sebenarnya usaha. Sama saja ini, gerak dan daya kamu. Nah, gerak dan daya itu maknanya tindak. Gerak dan daya kamu, gerak dan tindak. Nah, itu. Gerakan dan tindakan. Nah, ini merujuk kepada apa? Ini merujuk kepada hakikatnya kita tidak boleh bergerak pun melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita tidak mempunyai daya upaya apapun. Nah, termasuk mau menggerakkan diri kita melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau begitu kita tidak boleh mensyirikkan, ya, tidak boleh mensyirikkan Allah dengan gerak, dengan apa tadi? Dengan gerak dan daya kamu itu tidak boleh kita syirikkan. Nanti kita meletakkan kerana kita bergerak, mempunyai kemampuan keupayaan bergerak. Nah, kemampuan itu pun dengan izin Allah. Tanpa izin Allah, nah kita tidak bergerak. Bahkan bukan setakat tidak bergerak, kita nanti jadi jahat, kan? Jadi derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kan? Bergerak betul tapi derhaka. Nah, kita tidak mau bergerak yang derhaka, kita mau bergerak yang taat, bergerak yang patuh kepada Allah. Begitu kan Mizi kan? Kau setujukah? Nah, begitu. Alhamdulillah soleh sudah Mizi sekarang. Dan katanya atau bukan dan, atau orang lain katanya. Nah, demikian juga kita jangan menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan orang lain. Nah, tadi kita cakap seputar diri kita saja, kan? Menyekutukan. Nah, ada juga manusia. Nah, jadi maklumat ini kelihatan sama saja. Nah, kita terima saja, ya. Atau orang lain, ataupun kita mensyirikkan Allah SWT kepada usaha, kuasa, gerak dan daya orang lain. Nah, itu maksudnya. Kan? Jadi apa? Contohnya apa? Sebaik ada doktor. Tidak ada doktor. Saya tidak sebut. Sebaik ada Allah Subhanahu Wa Taala yang maha ada. Kan? Saya tidak merasakan begitu. Yang sepatutnya kita merasakan, nah, kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita selamat saja, kita sihat saja. Nah, begitu kan? Bukan kerana doktor. Doktor pun tidak mempunyai daya dan upaya.
Kita bilang dia doktor hanya kerana Allah memberi dia pengetahuan tentang itu. Betul kan? Nah, kalau dia pun bodoh tentang itu, kita panggil doktor kah? Tidak kan? Cuma kita kadang-kadang memberi jolokan doktor kepada orang-orang yang hisap syabu. Ya. Itu jolokan, ya, bukan hakikatnya. Okey. Nah, sebenarnya kurniaan itu, nah jadi ini penjelasannya, penjelasan kepada arti kata syukur pada hakikatnya yang kita sebutkan tadi adalah lidah mengucapkannya sedang kita sedar diri, begitu kan? Dan kita membebaskan kita daripada menyekutukan Allah dengan manusia kah, dengan diri kita sendiri kah, dengan usaha, dengan kuasa, dengan gerak dan diam kita kah, ataupun di gerak dan diam orang lain, ya kan? Jadi sebenarnya kurniaan itu sampai kepadamu, sebenarnya kurniaan. Jadi orang lain tadi sana tadi titik ya, bukan koma. Kalau pakai koma itu ayat jadi janggal sudah. Gerak dan daya kamu atau orang lain, nah, titik saja di situ. Nah, ini ayat lain. Sebenarnya, ini sebenarnya itu apa? Ya, biasa saja sebetulnya kah, yang paling betulkah, yang paling benarkah, dalam konteks kita rasa merasakannya, rohaniah ini. Kurniaan ai pemberian. Kurniaan ai pemberian, ai apa yang kita dapati. Itu, nah itu berarti isim isyarah yang kita sebutkan tadi kan. Itu isim isyarah yang ada faktanya. Nah, faktanya apa? Nah, apa yang kita dapati? Sihat, segar, makan, pakai, segala-galanya yang kita dapati. Nah, itu merupakan kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sedar itu. Jadi katanya sebenarnya kurniaan itu sampai kepadamu melalui perantaraan diri kamu atau orang lain. Nah, itu yang sebenarnya. Dalam arti kata yang mudah, diri kita maupun orang lain hanya menjadi perantara. Perantara kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud. Bukan kita mempunyai kekuatan, bukan kita mempunyai daya dan upaya, bukan. Daya dan upaya itu tetap milik Allah Subhanahu wa taala. Lalu kaitan dengan kita, nah, kita jadi pengantara sahaja. Yang mana sifat pengantara itu ada kalanya ikhtiari, ada kalanya izni. Nah, nanti kita belajar ya tentang itu. Bila kita belajar di peringkat tinggi lagi nantinya, memahami qada, memahami qadar, memahami konsep suluhi, konsep suluhil qadim, tanjizil qadim, suluhil hadis, tanjizil hadis. Nanti kita memahami hal itu, nah kita akan belajar semua yang kita sebutkan tadi. Okey. Ya, itulah maksudnya. Boleh, tak ada masalah. Dia sebutan yang tabi'i itu adalah biasa. Yang kita maksudkan di sini adalah sebutan itu tabi'i, tapi hakikat pegangan kita itu yang betul. Itu yang kita maksudkan. Nah, kita tak mau jadi sebutan itu menjadi tabi'i dan hatulah menjadi pegangan. Itu salah. Yang kita duk belajar kaedah konsep ni semua ni supaya kita separate, kita sendiri yang tahu separate, tahu membezakan mana yang tabi'i dan mana yang hakiki. Itu. Sebab lazimnya yang hakiki itu akan mempengaruhi akidah kita. Lazimnya yang tabi'i itu, bukan yang hakiki. Lazimnya yang tabi'i itu nanti mempengaruhi akidah kita.
mempengaruhi iman kita, mempengaruhi keyakinan kita. Nah, itu yang kita takut. Kita bimbang yang tu. Seperti mana orang sakit kepala makan Panadol lega, sakit kepala makan Panadol lega, sakit kepala makan Panadol lega. Nah, sampai satu keadaan dia tak yakin, dan bukan setakat tak yakin, dia tak ada tak ada connection langsung lah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia sakit kepala ya, Panadol lah yang melegakan. Jadi ketika itu, itulah kesyirikan yang mungkin berlaku kepada kita kalau kita tidak menentukan mana satu hakiki, mana satu tabi'i. Iya, sekurang-kurangnya itu bentuk kita mendidik lah. Itu sebagai processing, sebagai proses kita mendidik. Sebab rohani kita ni kadang-kadang dapat dididik dengan berulang-ulang memberitahunya. Okey. Dia tertakluk kepada keyakinan kita lah. Kita yakin macam mana. Itu yang disebut tadi, hakiki, tabi'i itu dia boleh mempengaruhi hakiki. Hakikatnya adalah rohaniah kita. Kan? Jadi tabiat yang berlaku kepada kita tu dia boleh mempengaruhi. Kita nak beritahu kata dia jangan mempengaruhi rohaniah kita, sebab rohaniah kita terikat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak beritahu yang tu. Jadi usaha kita, termasuk usaha kita adalah memisahkan fahaman perbezaan antara rohaniah dengan jasmaniah. Nah, itu usaha kita. Jadi yang diceritakan oleh musannif kita, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala ni, dia duk cerita kepada kita secara tak langsung bagaimana rohaniah yang benar, bagaimana rohaniah yang baik yang nantinya akan menyelamatkan kita, hidup kita terus. Maksudnya begitu. Boleh jelas kita sebutkan. Jadi kita sama-sama bina lah. Kita pun tak mau macam kita tidak terdedah dengan ilmu. Bila kita tidak terdedah dengan ilmu, kita pun tak tahu nak buat macam mana. Jadi sikap tak tahu nak buat macam mana itulah yang menyebabkan kita nantinya terikut-ikut dengan tabiat itu. Terikut-ikut dengan tabi'i, bukan hakiki lagi dah. Sebab hakikatnya kalau kita ambil satu dalilnya, la haula wala quwwata illa billahil alim. Tidak ada daya upaya pada apapun termasuk diri kita. Tidak ada, melainkan daya upaya itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tiba di satu peringkat kerana kita terpengaruh dengan tabi'i kita, dan mungkin kerana kita jahil rohaniah dan jasmaniah ketika itu, nah kita terpengaruh, akhirnya kita mengatakan, no, kalau tak makan ubat ni tak boleh jadi. Kalau tak makan ubat ni tak boleh jadi. Jadi kita terpengaruh secara langsung. Jadi kita bimbang yang tu. Kan? Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada hal-hal macam tu. Dan poin besar dia adalah takut kita mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kalau kita penuh kesedaran, rohaniah kita penuh kesedaran bahawa tidak ada yang menyembuhkan, yang menyihatkan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ubat yang kita makan ini sebagai ikhtiar kita saja. Selamatlah kita. Sama aja. Cuma kita boleh menyebutnya sebagai tabi'i, bukan hakiki. Hal ini hanya difahami oleh ahli ilmu, orang yang ada ilmu tentang tu. Macam kita ada ilmu tentang kerohanian. Jadi kita tahulah nak pisahkan macam mana, sekalipun dalam bentuk sebutan. Kan? Apalagi rasa dan perasaan. Orang yang tak pernah mendekati ilmu kerohanian, macam kita duk bincang ni, dia sebut saja adalah perasaan itu sendiri menjadi sebutan. Di situ yang salahnya tu. Okay, kan? Rasa dan perasaan itu yang menjadi sebutan dia. Allah, ya Allah. Jadi kita, satu sisi lain kita kata inilah bentuk-bentuk takut kita tidak beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena jaga. Syukur alhamdulillah Allah Taala letakkan kita di dalam ilmu. Sebab itulah kenapa dan mengapa para ulama mengatakan orang yang meniatkan dirinya duduk belajar, nah dia sama ranking dengan waliullah walaupun dia tidak sampai makam wali. Pasal itu kan kita sebut sama ranking lah. Nak jadi wali tak ada lagi dah ni. Pisau wali dah, pisau wali.
Jadi wali tak ada. Tapi sekurang-kurangnya para ulama kita berada di ranking dari segi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dari segi, kalau kita kaitkan lagi dari segi Allah melayan dengan latif kepada hamba-hambanya yang punya niat untuk menuntut ilmu. Begitu. InsyaAllah mudah-mudahan. Baik. Mana tadi? Sebenarnya kurniaan itu sampai kepadamu melalui perantaraan diri kamu atau orang lain. Nah, ini perlu difahami secara rohaniah dan sifatnya adalah hakiki. Perlu difahami secara rohaniah. Jangan sampai nanti kita keliru antara rohaniah dengan jasmaniah. Nah, dalam hal jasmaniah sama saja. Seperti mana Uli bilang tadi, perlu masak baru boleh makan. Ni kau mau makan sup, kau duduk. Jika Allah mengizinkan kau makan sup hari ini, maka kau makan sup. Jadi kau tidak masak. Kau mau makan sup apa? Nah, kalau datang jumpa Walid, saya mohon izin Allah untuk makan sup, tapi sup tidak jadi. Walid nanti suruh kau tokak tu pokok cempedak itu, kau gigit tu pokok cempedak itu. Faham tak? Jadi ikhtiar itu adalah tabi'i. Nah, itu kefahaman yang penting, ya. Sedangkan rasa dan perasaan kita itu adalah hakiki. Nah, kita meletakkan rasa dan perasaan kita yang hakiki itu pada Allah, dan kita meletakkan ikhtiar itu pada tabi'i. Jelaskah? Nah, kita selamat insyaAllah dengan izin Allah SWT daripada syirik. Meskipun sifat syirik itu adalah khafi. Sifat syirik itu adalah tersembunyi. Sifat syirik itu adalah halus. Kita tetap perlu menjaganya. Kerana daripada halus itulah menjadi besar. Daripada kecil itulah nantinya menjadi besar. Bahkan sampai-sampai menguasai seluruh akal dan hati kita. Okey. Diri kamu atau orang lain itu adalah semata-mata alat perkakas Tuhan jua. Nah, itu kita perlu terima secara hakiki jua. Ya, inilah hakikatnya, inilah hakikinya. Bukan tabi'i di sini. Ini adalah hakiki. Diri kamu atau orang lain. Nah, kita tambahkan saja. Diri kita atau orang lain, atau sekalian makhluk, atau sekalian benda, atau sekalian hal dan perkara. Nah, semua itu adalah semata-mata alat atau perkakas bagi Allah Subhanahu wa taala jua. Nah, itu. Ya. Fahamkah? Nah, selain daripada Allah Subhanahu wa taala, orang bilang apa? Selain daripada Allah, Mimi, kita panggil apa? Selain daripada Allah, makhluk kan? Nah, makhluk itu artinya semua. Betul kan? Kerana Allah Subhanahu wa taala esa dia. Nah, selain daripada Allah yang esa itu, semuanya nama makhluk. Betul kan? Nah, semua makhluk Allah Subhanahu wa taala itu adalah alat bagi Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya. Faham tak? Nah, sebab itu Allah boleh memerintahkan angin. Allah boleh memerintahkan air. Allah boleh memerintah apa saja. Kan? Tahu tak? Nah, baca saja dalam sejarah, dalam tafsir Al-Fil. Tafsir Al-Fil pun ada dalam surah apa? Allah menceritakan tentang tentera Abraha, kan? Yang didatangkan dengan burung-burung yang melontar batu-batu kepada mereka dalam surah Al-Fil khususnya. Anda baca tafsirnya. Nah, siapa yang boleh itu? Burung-burung. Burung-burung ya, membawa batu-batu daripada sijil, daripada neraka, dan dilontarkan. Paham tak? Nah, siapa yang boleh buat? Nah, itu menunjukkan Allah Subhanahu wa taala boleh memerintahkan sekalian makhluknya. Kan? Kenapa? Karena sekalian makhluk bagi Allah Subhanahu wa taala adalah alat kepada Allah. Ya, boleh faham ke alat? Selain daripada alat, kita mau guna istilah apa?
Nah, kalau hamba Allah tentu taat dan patuh kepada Allah, ya. Yang tidak taat dan tidak patuh kepada Allah SWT ini, ada yang taat, ada yang tidak patuh, hanyalah manusia dengan jin. Ya. Hanyalah manusia dengan jin. Ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Nah, kemudian ayat di ujungnya illal jinni wal ins. Nah, wali tidak ingat ayatnya. Semua makhluk Allah SWT bertasbih, mentaati, bertasbih. Sabbaha dengan makna bertasbih. Para ulama tafsir mengatakan taat dan patuh kepada Allah SWT. Seluruh makhluk Allah SWT yang lain. Nah, kalau kita kenal makhluk itu setakat namanya tumbuhan, haiwan, manusia, jin. Nah, itu saja yang kita boleh sebutkan. Nah, kita boleh sebut itu saja. Kau Mimi, kau kenal makhluk Allah SWT lagi apa? Yang boleh tidak sebut? Mimi, jangan kau tidur, bah. Kau sebutkan. Apa yang boleh tidak sebut? Nah, kau sebut makhluk Allah SWT. Kau boleh sebut sudah sekejap ya. Manusia, jin, malaikat, haiwan, tumbuh-tumbuhan. Nah, itu boleh sebut semua. Nah, boleh sebut lagi. Langit, bumi, udara. Nah, kau sebut lagi tambah. Nah, yang Walid tidak sebut, kau sebutkan apa? Dulu Walid tanya murid Walid di tempat lain, ada dia orang jawab. Walid tanya, dia orang berkasih tahu. Yang sesuatu yang Walid tidak terfikir, mereka sebut. Nah, Walid mau dengar kamu orang sebut apa? Yang Walid tidak sebut makhluk Allah SWT. Kau jangan bilang itik. Itik itu kau sebut bilang sudah haiwan tadi. Nanti kau bilang itik, ayam piru, ayam berlian, kambing. No, itu kan jadi. Nah, kau pikir. Nah, ini satu pengetahuan tentang makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid jujur saja bilang Walid tidak kenal habis makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya. Bahkan banyak lagi makhluk Allah yang Walid tidak kenal. Tidak tahu. Nah, kalau kita ada, siapa yang tahu? Sila, kau tahukah? Mimi sebut sudah. Apa Mimi? Makan. Oh. Padang mahsyar. Ya, itu makhluk Allah. Syurga pun makhluk Allah. Neraka pun makhluk Allah. Kau ni sampai akhirat sudah. Aku bercakap di dunia saja. Okey, aku terima, Pak. Okey. Jadi bilang si Mimi, antara makhluk Allah SWT bilang padang mahsyar. Jadi kita tambah saja. Hal akhirat, nah semua pun makhluk Allah SWT juga Mimi ya. Nah, masuk satu. Bagus Pak Mimi. Nah, lain? Ada lagi kah? Nah, Walid pernah disoal oleh orang. Makhluk yang bernama E.T. Kamu orang tahu kah E.T.? Tidak tahu? Aliens. Bilang aliens, Pak. Walid tanya budak student ini, di mana gambarnya? Di mana kau tahu tentang aliens? Dia keluarkan gambar, dia tunjuk, Pak, gambar. Ini gambar yang dirakamkan di sini. Nah, berarti dia memang mempunyai maklumat tentang itu. Sedangkan Walid tidak tahu, Pak. Walid tahu, aliens itu tahu, tapi tidak pernah ada satu gambaran ya tentang aliens ini. Kalau ada pun science fiction dalam filem saja, itu bohong-bohong semua kan. Tapi budak ini mempunyai gambar yang diambil di mana-mana, dia simpan gambar itu. Dia tertarik dengan aliens. Barangkali dia sedang berfikir tentang aliens. Nah, ditanya pada Walid, aliens ini apakah termasuk makhluk Tuhan ya? Kalau dia hidup di muka bumi, kalau dia betul-betul hidup, mau bilang makhluk siapa? Kalau tidak makhluk Tuhan. Kan? Jadi Walid bilang, ya mungkin dia makhluk, dia sejenis makhluk, tetap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baru ditanya bangsa apa. Nah, Walid cek, rupanya para ulama kita tulis sudah tentang aliens. Antara yang menulis tentang aliens adalah Ibnu Arabi di dalam kitabnya Futuhat Makkiyah. Tapi dia tidak mengistilahkan dengan aliens. Dia mengistilahkan makhluk-makhluk daripada bangsa jin yang menghuni selain daripada bumi. Nah, berarti ada lagi makhluk yang kita tidak kenal itu kan. Yang kita kenal itu sikit saja.
Nah, Walid pernah cerita dengan kamu orang, Walid pergi Langkawi itu. Masuk dalam apa? Dalam terowong yang air tu yang apa? Apa panggil tu? Underwater world. Walid tengok saja. Nampak macam apa ya? Cantik saja, macam rumput-rumput dalam laut kan, dalam air kan. Cantik saja dia, warna-warni dia. Walid pun tengok sampai dekat, terlupa yang tu cermin. Hidung Walid kena cermin tu. Tum. Tiba-tiba dia lari. Tadi yang Walid nampak itu macam tumbuhan. Rupanya bila hidung Walid terkena cermin itu bukan tumbuhan, rupanya dia juga haiwan. Sejenis haiwan yang kelihatannya macam tumbuhan. Tahu tak? Nah. Sebab itu Walid sangat suka tengok itu orang menyelam, diver di dalam laut, kan? Dokumentari laut dalam begitu kan, Walid suka tengok. Kalau boleh hidup di dalam laut, Walid mau hidup di dalam laut saja. Tengoklah lepas 100 hari, sekarang 53 hari sudah nyari. Lepas 100 hari kalau Walid boleh hidup dalam laut, insyaAllah Walid mau hidup dalam laut. Tidak mau hidup di darat ini lagi. Kalau boleh jadi ikan duyung kah? Hai, dia adalah hak aero dia. Tak ada Oh, tak ada, tak mau. Nanti kamu orang mau datang jumpa ikan duyung, jumpa Walid bah. Tapi tidak mau Pak Cik Napiah bilang tak ada. Semua perempuan mana boleh kan? Aku tidak sanggup jadi perempuan. Okey, Allah ya Allah, bagilah kami ilmu. Tengok. Katanya diri kamu atau orang lain itu adalah semata-mata alat perkakas Tuhan jua. Nah, kita dan sekalian makhluk pada dasarnya adalah alat bagi Allah. Alat perkakas bagi Allah. Dengan makna pada bila-bila masa pun, pada keadaan apapun, Allah Subhanahu wa taala boleh menggunakan alat-alat ini untuk mendatangkan mudarat atau manfaat kepada sekalian makhluknya yang lain. Faham tak? Nah, Allah mendatangkan mudarat kepada kita dengan banjir. Banjir itu apa? Banjir itu air. Air yang besar. Air yang besar itu apa? Tetap makhluk Allah Subhanahu wa taala juga. Itu kan? Nah, Allah datangkan makhluknya sebagai alatnya, Allah mendatangkan alatnya yang namanya air. Gitu. Nah, tenggelam semua. Syalam kan? Nah, ini hari apa? Mentakaplah. Apa di satu tempat itu? Nah, tenggelam semua. Boleh tengok video petang tadi di Mentakap Kuala Lipis, Bentong. Nah, tenggelam, bumbung pun hilang semua. Kan hilang dengan rumah-rumah dengan bumbung-bumbung sekali. Masya Allah. Kita pun perlu berjaga-jaga. Ramalan meteorologi bilang 25 hari bulan. Ini hari berapa hari bulan? 22 kan? Nah, 3 hari lagi hujan lebat besar-besaran, boleh tenggelam semua. Nah, aku tidak mau mati lagi, belum cukup 100 hari. Belum cukup ni. Baru 53 hari. Ada lagi berapa? 47 hari lagi kan? Bud ada sudah. Nah. Bud ada sudah. Allah ya Allah. Subhanallah. Anda fahamkah? Nah, mungkin. Nah, itu semua alat bilang kan? Alat Allah. Nanti alat Allah menggunakan alat yang namanya udara, namanya angin. Datang dengan sifatnya, bilang ribut, taufan dan sebagainya. Allah menggunakan alat yang namanya hujan. Allah menggunakan alatnya yang namanya itu, namanya ini, aku pun tidak tahu mau menyebut. Nah, semua. Tadi juga, satu video boleh tengok. Allah menggunakan alatnya yang namanya kura-kura saja. Kan? Nah, pengsan, ada orang pengsan. Bila dia lihat kura-kura di dalam rumah dia, kura-kura besar. Banjir kan? Banjir. Nah, bila air itu surut sedikit, dia lihat kura-kura besar dalam rumah dia, pengsan. Panggil ambulan. Boleh dengar itu dalam video itu. Ambulan mau datang macam mana? Banjir. Dia marah-marah, ini pengsan ini tu. Padahal kura-kura saja. Bukan susah pun kura-kura itu. Dia ambil, masak air, rebus saja kan. Nah, jadi Allah menggunakan alat itu. Nah, ada di antaranya pengsan. Contoh. Dengan Okey, nah faham sudah kita ya. Diri kamu
Nah, kita tambahkan diri kamu atau orang lain. Nah, atau lagi, sekalian makhluk. Nah, begitu. Sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala adalah semata-mata alat perkakas Tuhan jua. Nah, alat Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala mau kasih kita rezeki, maka dijadikan kambing, dijadikan ayam, dijadikan kerbau, dijadikan lembu. Nah, lembu itu alat untuk kita mendapat rezeki, alat untuk kita makan dan sebagainya. Betul kan? Itu saja. Pada hakikatnya, jadi istilah itu ya, pada hakikatnya itu berarti spesifikasinya adalah ruhaniyah. Pada hakikatnya. Kerana spesifikasi jasmaniyah dibilang tabi'i. Ya. Nah, istilah itu kamu orang perlu lazim. Nah, penuntut ilmu, orang-orang yang belajar, nah perlu lazim. Yang dibilang pada hakikatnya dalam konteks ini, nah itu sifatnya ruhaniyah. Yang dibilang pada tabiatnya atau tabi'i, nah itu pada hakikatnya ada pada jasmaniyah. Terkait dengan jasmaniyah. Nah itu. Okey. Jadi katanya pada hakikatnya yang memberi pada kita, begitu. Yang menggerakkan kita. Nah, ini sebagai satu ayat ringkas. Kalau mau buat pernyataan itu, mau tulis satu kitab lagi tentang ini, ya, ataupun ada kitab lain yang perlu dirujuk. Cumanya kita musannif memberikan kita ayat ringkas supaya kita faham. Contoh, yang memberi berarti pemberinya dari satu sumber saja, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kau sihat, kau sakit, kau kaya, kau miskin, kau susah, kau senang, kau hidup, kau mati. Nah, bukan kau saja, bahkan sekalian makhluk. Nah, pemberinya cuma satu, Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Hakikatnya itu. Paham tak? Lagi apa? Yang menggerakkan, nah sama saja. Yang menggerakkan kita, yang menggerakkan sekalian makhluk yang lain, angin, hujan, air, apa lagi? Bumi, langit, segala apa. Kan? Termasuk para malaikatnya, jin, manusia dan sebagainya. Yang menggerakkan itu hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jika Allah Subhanahu wa taala tidak menggerakkan atau paling tidak dikaitkan dengan izinnya, nah itu kan, maka tidak bergerak. Ramai sudah yang tidak bergerak. Itu kan? Nah, dalam konteks manusianya, ramai sudah yang tidak bergerak. Kan? Nah, ada orang mati, dia bergerak kah? Nah, orang yang menggerakkan dia kan. Orang mati, kita mandikan dia, korek sana, korek sini. Nah, dia tidak bergerak macam itu saja. Nah, kalau dia hidup, cuba kau korek tengok. Walid pernah tengok orang latah, kamu tahu tak? Orang latah, di tangannya ada kayu. Lepas tu dia macam mana orang pergi kasih dia latah, cucuk dia, tahu tak? Dia latah, dia pukulnya orang tu, pukul separuh mati orang itu. Walid pernah tengok itu. Masya Allah. Dia latah, tahu tak? Lepas pukul. Bukan dia tidak tahu yang orang itu sakit kena pukul, dia tahu. Tapi dia tidak boleh menghentikan. Nah, Walid pun tidak buat kajian ya tentang latah. Nanti kita buat kajian. Tulis satu tesis PhD tentang latah. Yang menyebabkan dia macam mana bila dia latah itu dia hilang akal kah macam mana kah? Nah, perlu buat kajian. PhD. Nanjung kau buat PhD. PhD apa kau? Okey. Yang menggerakkan, pada hakikatnya yang menggerakkan, yang memberi, yang menggerakkan, yang mencipta. Nah, walaupun nantinya kita lihat manusia buat itu, buat ini, khususnya dalam konteks teknologi ya, perkembangan teknologi. Nah, sampai-sampai manusia tidak percaya kepada Tuhan. Nah, dalam perkembangan teknologi, kerana adanya daya cipta seorang kepada seorang hebat-hebat semuanya. Jadi tetap yang mencipta itu satu, Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang perbincangkan, Walid ada tengok satu seminar di Jepun, mereka membincangkan tentang intellectual
Tajuknya lupa sudah, tapi tentang intelektual dalam teknologi, pembinaan teknologi ini, kan? Bincang, orang itu pandai, orang ini pandai, orang ini pandai. Tiba-tiba seorang saja bertanya, seorang saintis bertanya daripada Palestin. Saintis ini dia daripada Palestin, namanya Dr. Rashad Sabir. Profesor Dr. Rashad Sabir. Profesor Dr. Rashad Sabir ini adalah seorang pakar nuklear. Tetapi dia telah ditangkap oleh Israel. Nah, dalam seminar itu Profesor Rashad ini bertanya satu soalan saja. Kau pandai buat itu, kau pandai buat ini, kau pandai buat itu, kau pandai buat ini. Kau pandaikah buat bahan asasnya? Nah, kalau emas bahan asasnya, kau pandaikah buat emas? Nah, terpinga-pinga profesor-profesor ini. Kalau bahan asasnya plastik, kau pandaikah buat bahan asas plastik itu? Nah, akhirnya semuanya menjawab, kita cuma mampu buat apa yang telah ada. Dan yang tidak ada itu kita tidak mampu buat. Faham tak? Nah, itulah yang kita maksudkan yang mencipta itu tadi. Nah, Allah lah yang mencipta besi. Tidak ada siapa pun manusia boleh mencipta besi. Betul kan? Dan manusia cuma boleh dengan izin Allah juga, dengan izin Allah merombak, gitu kan? Merombak dan menstrukturkan besi ini menjadi jenis itu, jenis ini, jenis itu, jenis ini, dan ini buat kapal terbang, ini buat traktor, ini buat behu. Behu ku masuk Pak. Nah, ini buat itu, ini buat ini dan sebagainya. Tapi manusia tidak boleh mencipta besi. Faham tak? Nah. Kenapa? Karena hak mencipta itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikianlah hal-hal yang lain. Manusia cuma boleh membuat sesuatu dengan apa yang telah diciptakan oleh Allah. Tanpa sesuatu yang telah diciptakan oleh Allah, nah manusia tidak boleh membuat apapun. Nah, itu pada hakikatnya. Nah, paham tak? Okey. Terus pada hakikatnya juga ya, pelaku yang mencipta, pelaku artinya pelaku artinya orang yang melakukan kan? Pelaku artinya kalau orang yang melakukan. Begitu. Dan sumbernya ai puncanya. Dan sumbernya ai puncanya adalah Allah semata-mata. Adalah Allah semata-mata. Artinya semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam konteks pelaku nanti kita belajar dalam usuluddin. Nah, supaya kita tidak jadi qadariyah, jabariyah. Allah yang buat kita minum arak. Maka sebab itu bila kita minum arak kita tidak berdosa. Nah, jika berdosa maka Tuhan itu zalim bilangnya. Nah, itu qadariyah. Akidah qadariyah yang sesat lagi menyesatkan. Akidah jabariyah yang sesat lagi menyesatkan. Nah, konsep pelaku itu nanti kita belajar secara khusus. Okey? Nah, jelas sudah. Rupa-rupanya sekalian makhluk itu alat saja bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah boleh gunakan kita untuk mendatangkan kebaikan kepada orang lain. Allah boleh menggunakan kita untuk mendatangkan kemudaratan kepada orang lain. Allah boleh menggunakan orang lain untuk mendatangkan kebaikan kepada kita. Allah boleh mendatangkan kita untuk mendatangkan kebaikan kepada orang lain. Allah boleh mendatangkan jin ya untuk memberi kebaikan kepada kita. Allah boleh mendatangkan kita untuk memberikan kebaikan kepada jin. Nah, demikian hak Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Faham ke? Faham ke? Dina, kau faham ke? Sofia, kau faham ke? Nah, okey. Oleh itu sudah sepatutnya dia sahaja yang layak dipuji dan dipuja. Nah, oleh itu, ini kesimpulan dalam konteks kenapa dan mengapa kita perlu punya hubungan yang baik dengan Allah, perlu punya hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kata musannif, oleh itu sudah sepatutnya, jadi kau mau pakai perkataan apa lagi? Sewajarnya
Nah, terserah kita saja itu. Sepatutnya ai sewajarnya dia ai kita. Dia ai Allah. Dia ai Allah. Sepatutnya dia ai Allah sahaja yang layak dipuji dan dipuja. Tidak wajar bagi kita memuji, memuja yang namanya manusia, yang namanya makhluk. Meskipun kita nampak dia pintar, bijak, itu ini kan. Sekiranya dia bercanggah dengan Allah SWT, nah tidak layak kita memuji, memuja dia. Bahkan kalau dia taat dan patuh kepada Allah SWT sekalipun, nah kita tidak layak memuji, memuja, atau istilah yang kita terlepas sudah, mengkagumi. Nah kan, kita tidak layak mengkagumi dia. Kita perlu mengkagumi sang pencipta dia, yaitu Allah SWT. Nah kerana itu kan, tafsiran dalam ayat pertama surah Fatihah itu, ayat kedua, pertama ke kedua. Nah, dalam nilaian Syafi'iyah, ayat pertama bismillah kan. Ayat kedua baru alhamdulillahirabbil alamin. Nah, itu dalam nilaian mazahib, dalam luar daripada nilaian mazahib. Nah, bismillah itu alhamdulillah itu menjadi ayat yang pertama. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Ya, ditafsirkan, diterjemahkan dengan apa? Ditafsirkan dengan segala puji-puja. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji-puja mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala yang mentadbir semesta alam. Mentadbir. Istilah mentadbir itu terjemahan daripada rububiyah. Ya kan? Daripada Rabb. Dan kemudian jamaknya dibilang rububiyah. Singularnya, tunggalnya dibilang Rabb. Jamaknya, pluralnya dibilang rububiyah. Nah, sifat rububiyah ada berapa? Sifat dasar rububiyah ada berapa? Belajar semua orang sudah. Apa sila? Pandai boleh menikah sudah, Pak. Tidak boleh lagi. Oh, tidak boleh lagi bilang dia. Lambat bah kami mau dapat duit. Tidak boleh lagi dia. Okey. Pencipta, pemilik, pentadbir. Nah, itulah sifat dasar Rabb. Ya. Nah, kerana Allah Subhanahu wa taala itu pencipta, kemudian disebut Maha Pencipta. Istilah Maha terkait dengan tidak ada bandingan, gitu kan? Kemudian Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pemilik. Nah, dia yang memiliki, dia cipta dan dia memiliki. Kan? Kemudian Allah Subhanahu wa taala itu mentadbir, Maha mentadbir. Dia cipta, dia milik, dia yang memiliki dan dialah yang mentadbir. Nah, kesimpulan daripada rububiyah dengan sifat-sifatnya itu menggambarkan makhluk ini cuma menerima, gitu kan? Makhluk ini pun dicipta, kita pun dicipta. Nah, kita yang dicipta itu cuma menerima kan apa yang dicipta, menerima apa yang dimiliki oleh Allah dan menerima apa yang ditadbir oleh Allah SWT. Faham tak? Nah, clue perkataan bagi kita hanya menerima. Nah, itu. Kan? Sebab itu kita sakit, terima juga. Kita sihat, nah kita terima aja kan? Nah, clue-nya kita hanya menerima. Nah, itu. Jelas ya? Boleh faham tak? Okey. Kemudian kata musannif, misalnya seseorang itu bukan memandang berat kepada hamba yang membawa hadiah itu. Ini contoh ya. Misalnya, contohnya, seseorang itu bukan memandang berat kepada hamba yang membawa hadiah itu, tetapi memandang berat kepada tuan hamba itu. Jadi isunya di sini, istilahnya di sini seorang hamba. Nah, mungkin kalau kita mungkin keliru. Nah, istilah hamba bagi kita sekalian adalah hamba. Tapi di sini bukan hamba bagi dalam konteks kita sekalian, dalam konteks dengan Allah. Hamba kepada seorang tuan. Ini zaman-zaman ada jual beli hamba ini. Nah, kita pun ada zaman itu kan, zaman Piramli. Dia jual 5 dinar, 5 dirham. 5 dirham. Itu. Okey.
Nah, jadi kita katakan bahawa kita kiaskan kepada seorang food panda. Kan? Seorang deliver food panda. Tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Kan? Nah, jadi food panda itu agak, dia messenger kan, dia pengantar kan. Nah, jadi katakan walid order kepada kita contohkan Abang Daniel sebagai food delivery ni kan. Nah, walid order dia hantar ayam goreng ke, hantar apa? Nah, aku pun tidak tahu mau hantar apa. Hantar apa, Mizi? Sup kambing. Nah, hantar sup kambing ke, sup kerbau ke, sup buaya ke, sup harimau ke. Nah, kita order kan. Supaya Abang Daniel ni menghantar kepada mama. Contohnya begitu. Faham tak? Nah, mungkin mama pun tidak tahu yang walid ini order sup kambing, sup buaya, sup harimau, sup babi. Kan? Mama pun tidak tahu bah. Nah, Abang Daniel cuma hantar saja sampai kepada mama. Nah, menurut kita, menurut pandangan kita ya sebagai memahami teks di sini ya, mama perlu apa di sini? Perlu memuja penghantar sup-sup ini kah? Atau orang yang menghantar? Nah, di situ ada kan orang yang menghantar itu adalah food panda, adalah orang yang deliver itu tadi kan. Nah, tapi dia pengutus saja. Okey, yang menjadi penghantar itu tadi adalah alat. Dia menjadi pengantar saja. Jadi mamamu nanti bila dia terima sup itu, apakah dia akan patutkah dia memuji penghantar itu atau dia memuji orang yang mengupah penghantar itu? Nah, itu bahasanya. Jadi susah mau menyebutkannya kan? Faham tak? Nah, itulah teks ini memberi gambaran itu. Jadi boleh takut kamu orang keliru dengan istilah hamba itu. Faham tak? Nah, kalau tidak mamamu pun kau Sila, kau Atul, kau Fas. Bagus bah. Terima kasih. Abang apa yang hantar itu? Abang Daniel. Nah, terima kasih Abang Daniel. Abang Daniel adalah seorang lelaki yang terhandsome di dunia. Abang Daniel adalah seorang lelaki yang terbaik di dunia. Abang Daniel adalah ini seperti permai macam-macam kau meragam begitu begini. Nah, walid yang kirim ini langsung kau tidak sebut bah. Dia hantar saja, kau tahu ke Faz? Nah, itu pun ku kasih upah dia. Kalau tidak kasih upah, nah dia makan sendiri buat tengah jalan. Kau tahu tak? Nah, faham tak? Nah, itu maksudnya. Sama saja bandingannya. Bukan Allah terbanding dengan kita, bukan kita terbanding dengan Allah, tetapi untuk memahami. Nah, jadi itu ayatnya. Oleh itu sudah sepatutnya dia sahaja yang layak dipuji dan dipuja. Misalnya seseorang itu bukan memandang berat kepada hamba yang membawa hadiah. Nah, jangan kita pandang serius kepada orang yang bawa kepada kita hadiah, tetapi memandang berat kepada tuan hamba itu. Kita perlu memandang berat, memandang serius kepada orang yang mengantar, orang yang memberikan kita hadiah itu, bukan pengantarnya. Faham tak? Nah, itu. Jadi sama saja konsep hamba dengan Allah, makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi katanya apa? Misalnya seseorang itu bukan memandang berat kepada hamba, memandang berat serius. Kan, serius. Nah, pandang serius saja kepada pengantarnya itu. Puji-puja dia saja. Kan, meleleh dia pun mau pulang tidak boleh, merangkak saja mau pulang kerana dipuji. Berat habis punggung-punggungnya. Kan? Mau naik motor tak boleh, berat. Begitu. Jadi terkias dengan Allah ya.
Nah, sangat layak, sangat patut kita memuja Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi seseorang itu bukan memandang berat, ai serius kepada hamba yang membawa hadiah. Hamba yang membawa hadiah ai penghantar. Nah, kita istilahkan penghantar itu. Tetapi memandang berat, ai serius kepada tuan hamba itu. Tuan hamba itu adalah pengirim, apa? Pemberi, pemberi hadiah itu. Okey. Ini ada di sana, yaitu pemberi hadiah tersebut. Nah, ada sudah di ayatnya. Nah, kita perlu pandang serius kepada dia. Sama saja dalam konteks kita dengan Allah SWT. Nah, pandang serius kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan alat-alatnya. Nah, hal ini disandarkan kepada firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ayat 7 surah 30. Mereka hanya mengetahui yang lahir sahaja. Mereka hanya mengetahui yang lahir, ai zahir. Perkataan lahir jarang kita pakai, kecuali Melayu klasik dulu-dulu. Tahun 40-an. Tahun 40-an pakai perkataan lahir. Nah, sekarang di Indonesia saja pakai perkataan lahir, ya. Lahir batin. Nah, kita tidak pakai lahir batin. Kita kalau mau pakai zahir batin. Nah, itu. Nah, zahir maknanya sesuatu yang bersifat objektif, yang dapat dilihat, ya. Nah, itu. Mereka hanya mengetahui yang zahir saja dari kehidupan dunia. Nah, mereka itu maksudnya ada orang, ada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui zahir kehidupan dunia saja. Jadi zahir itulah nantinya kita bilang tabi'i dengan hakiki. Jadi seolah-olah mereka itu hanya mengetahui yang tabi'i kehidupan saja. Apa maksud tabi'i kehidupan? Nah, hidup itu perlu makan, mau makan perlu ada duit, mau ada duit perlu kerja. Nah, itu tabi'i kehidupan. Nah, mereka tahu tentang itu saja. Sedang mereka tentang yakni kehidupan akhirat. Sedang mereka yakni. Nah, di sana baru betul kan? Tidak apa. Sedang mereka yakni tentang ini bukan lawannya. Tentang sesuatu, tentang apa, tentang siapa, tentang kan. Nah, kalau Indonesia bilang tantang, nah itu baru lawan. Kan? Nah, tentang sama saja. Tantang, nah baru itu fight each other. Kau menantangku, aku menantangmu. Nah, begitu kan? Jadi sedang mereka mana? Mereka yang tidak tahu kehidupan lain selain daripada kehidupan dunia yang tabi'i. Nah, mereka itu, ya. Sedang mereka tentang yakni kehidupan akhirat adalah lalai. Maksudnya mereka lalai tentang kehidupan akhirat. Nah, maksudnya begitu. Jadi itu mereka, ya. Mereka berarti ada manusia yang kehidupan akhiratnya mereka lalai. Nah, mereka fokus kehidupan dunia saja. Atau konsep lain, mereka fokus kepada kehidupan tabi'i. Nah, mereka lalai kepada kehidupan hakiki. Faham tak? Nah, begitu. Jadi kita jangan jadi orang yang lalai kehidupan hakiki. Karena hakiki itulah yang menyebabkan kita nanti selamat di dunia dan selamat di hari akhirat kelak. Sedangkan yang tabi'i itu berjalan seperti biasa saja. Gitu kan? Nah, tidak pernah berubah. Faham tak? Nah, kita berhenti di situ. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, malam ini Walid tak menulis, ya. Harap kamu orang ingat-ingat saja yang telah belajar. Nah, ada soalan kah? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was siddiqin wasyuhada'i was salihin
اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم